hoiyóre manúic ókkol dóijje. Ebar aiyó Bangladecór kemp 14, Hakimparar kemp. 3 baze uggúa maincóre ekkuare mari félaiyé. Kemp 15ttí, kemp 15ttí de asé, giya aiccé de híin eriya. Hóraf manúic aiyóre hoór. Hóraf manúic aiyóre, uggúa manúic fara tákedde fara olaré maijjé de. Uggúa maincóre ekkuare mari félaiyé, híbattí yó fuain sáin táibo de héndilla umor ola manúic. Futu dekór. Ar de asé duwa manúic gáil óiye, híin MSF or hospitalor mazé asé. Te héçe uggúa kemp 15 hoódde héçe, íin ar duizon moijjé hoódde íin ó faradar, kemp 15or hé kulor háñsa loiyóre fara táke de. Toh, héçe uggúa bicí hóraf, hóraf uggúa songothon, 15or híkka murad mazé táke, en hoiyóre manúic ókkole hoór. Toh, añárar namot diyóre mochúr gorér uaiccí siyanore. Ruáingar namot diyóre mochúr gorér, mogor héçe oinno koum, Ruáinga no. Hín oinno koum. Añárar nam de ze goríbo gorók goi, Mahámudda Fola baijjé en hoódde, toh añárar toh nam hóraf ói giyói, añára baizar goi de. Ek zobanar mazé Mogor nam hóraf ói giyói goi, Mog bazi zaito hár hár hamor mazé. Maiyafua uggúa, juan maiyafua uggúa háijje en hoilé, Chatgaijje eçir mazé zaiyóre zodi sóore sóore tuailé, lob faito, kessú tiya foicá gunáre diyóre loi zagói faitto. Toi ehón yián Ruáingar fiçe uore aigiyói, hítara hoiyó no fare. Uggúa maincé uggúa maincóre maron hoddin zata hotá no. Hoddin agottí yó de asé uggúa ba guzori gori gori, yar age de asé guzoriyóre gota hailla furu uriya. Yar age ARSA goribi na, ARSA goribi na buli hoi hoi er uggúa manúic raittiya mattullu baijjé. Manúic íbar abbar beinna gola haçi diyé, nalat félai diyé, nalar mazé fini gulla bace bangoriyóre, ken ikká zar, ken ikká zar, ken ikká zar, ken ikká zar. Héngoitte héngoitte beci duk faiyóre foran giyé. Toi yián to dui tin din age manúic híbaró hone naki mari félaiye en hoór. Kissú kissú manúice hoódde WhatsApp or hotá ar íba. Híbar yó passport di félaiye en hoór. Toi ítara andáror bútore udda kengóri siner manúice. Ítara hoódde ARSA goribi na, ARSA abas loiyóre kengóri sinne, héndilla eriya. Toh manúic íbar yó de asé, maijjé en hoór, foto ekkán duñredde onora deikkó, hára maincór foto. Kissú maincé hoódde manúic íbare Bormar mazé de asé besa kina ói giyói, uggúa hóraf parte Bormar mazé Mogore beiccé, Moge loi military loi maramari diyé de éçe, éçe moijjé, éçe aiyóre de asé íbare sira bira goijjé, íbare éçe mora hañdok gorí loi aiccé en hoór. Keéngorí hañdok gorí aníbo yián no báfedde. Ziyata manúic aái no farer, mora manúic uggúa aníbolla 12 zon lage. Uggúa mora manúic aníbolla han firai firai 12 zon lage. Toi Arkanor zobinor rasta asé de yá dui zon fóñti añçi no fare, sair zon añçibo keéngorí? Dui zon fóñti añçi no fare, sair zon añçibo keéngorí? Ar íbare honó héçe maijjé de no, íbare kemot maijjé de, ódde ze maijjé maijjé. Ar íbare honnúa hoi no fari, mogor tuáñra hodún mariyóre de, ar hodún dehót diya, yián insaniyotor beci nuksan gorór, ze part óiba ó. Toh tuáñra kún háraba goródde óile Rohingya partor bútottí no, añára sóre sóre tuáñrare inkar gorí felaiyum, tuáñra no, Rohingya no diya. Tuáñrar ma bafottú zodi, mottú zodi power táito, mottú zodi power táile udda, tuáñrar bái boinaindottú data agottú hári loi felaitam. Zodi power mor átot óito, hátgana udda zodi táito, ei lasá itar bái boinaindottú data gán hári loi fela. Ration tacon no fafan, itu ikká mori zogói, in ikká mori zogói, hóraf nosol ar no uçók. Kiyá maincé dutura gas no laga. Omoroni gas laga de. Oñr gas laga no fore, hána sumana fure de. Dutura gas no laga. Gaza kéti no gore, hukumote dóre. Etolla añí inore cíñor udda no raitám de. Tuáñra de gas haçi félo, gura, gurar mazé faní do, abbar íbaré modot goró, fuain sáin, folna dosra, ínor uggúa modot.